Национальнай сараастаһыыта Россия сомоҕолоһуута диэн ааттаах форум бүгүн киин куоракка саҕаланна. 4 күн устата форум кыттыылаахтар үлэлиэхтэрэ, национальностар уонна конфессиональнай сыһыаннаһыыларын торумнаһыахтара, ону таһынан государственнай национальнай политика эйгэтигэр уопут атастаһыахтара. Форумҥа оскуола үөрэнээччилэрин ыччаты гражданскай патриотическай сыһыаҥҥа иитии, Саха Республикатыгар коммерческай суох түмсүүлэр сайдыыларын уонна өйөбүллэрин туһунан, Россия норуоттарын сайдыыларын итиэннэ чөлүнэн хаалларыыга интернет сабыдыалын, ону таһынан Саха Республикатыгар атын омук дьоно олохсуйан кинилэр тыл-быраап, социокультура өттүнэн адаптация аһылларыгар көстөр кыһалҕаны туоратыы туһунан түөрт хайысхаҕа киэҥ кэпсэтии барыаҕа. Форум түмүгүнэн государственнай национальнай политика сайдыытыгар дойду регионнарын бастыҥ уопуттарын Россия атын субъектарыгар туһаныахтара. Хаан дойду буола турар события, Россия буола турар события биһиэхэ хайаан даҕаны син кэлиэхтээх. Особенно бу миграция вопросы. Биһиги республикаҕа олус элбэх атын дойдулартан, особенно урукку СНГ дойдуларыттан элбэх киһи үлэлии-хамсыы олоро көһөн кэллилэр. Кытай курдук государствотын олус элбэх киһи кэллэ. Бу боппуруостарга биһи эрдэттэн бэлэмнээх бэйэбит үлэбитин, хамнаспытын, бэйэбит олохпутун-дьаһахпытын, итиэннэ саамай главное бэйэбит духовнай өттүбүтүнэн, өй-санаа өттүбүтүнэн хайдах туох буолуохтаахпытын, ити кэлэр дьону кытта сыһыаннаһыыбытын эрдэттэн бэлэмнээн үчүгэйдик этэргэ диэри бэлэм буолуохпутун наада. Ол иһин бу форум сөптөөхтүк ыытылынна дии саныыбын.